Sifunde isiXhosa no-Underpants neetshomi zakhe. Ikhaphetshu, cabbage. Eli likhaphetshu. This is a cabbage. Amakhaphetshu, cabbages. La ngamakhaphetshu. These are cabbages. Niqhube kakuhle. Well done. Uyitsho njani ngolwakho ulwimi? How do you say it in your language? Comment below. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Underpenguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!